Borjan toko langso ahawar along PMAYG ahemso lamki aputak mai kangni. Kajir ronghangpi aklam kohora along Saint Catholic Amondoli Penters ahem kimi kangpupon. Nilip Mondel Congress Committee dun amai pu Ilyas Pangcho arideng pen Congress alama ingturpon. Bilongri abirta kilang arat doan pan kardom pacer iklo kardom. Pini kar bilongri abirta ke than ponjia ba nili sami kabin tiron pi pini birta angton jupanik sina. Matijong nipai inkor atroksi ani Karbi Anglong Territorial Social Security Association tihek pen katsa amai pu Samson ingti lapen nilip katsa aro amai pu jiten rongpi atum pen kedam tang apor ahot nilip along perengke amai ke phapon ahut kepachini pon ateng pen nilip ahawar along PMAYG ahemso kitangte adim an kahumridam. Laso ateng pen pini katsa hamphangasong atum pen hemso kitangte aputak mai ingnipon. Laso mai along nilip blok chokomar atum do an pen BDO pen danglok gram sevak Bimol Milik lapen JE Tanong Mahanta JE Sanjay Be lapen PMAYG ahemso kil chitong dun. Nilip blok Chokomar atum lapen beneficiary atum pen ke jong pon ke supervisor atum si adai do binong pusi labangso amai along pen jong pon. Lasinon Borjan tokolangso ahawar malom PMAYG ahemso kikim ketangte pin ahem ke aron re. Middleman supervisor kacikrong atum pensi lahai ahem tangka kacupa joy pidun det pen ajok ha kedam tang 2017-2018 pen hem pini arni anta kikim kerang patang pipon pedet lo. Lake adai kidowek atum Jem Hanse Panjan Jiren Ingti Chukihola Timothy Teron Langsomepi Jiten Hanse Daitor Samson Terang Langsomepi La alang litum bang photum henlo posi pini labangso amai along pen chethan pon. Lasi lapu central pen katsa amai pu Samson Ingti pen kaning jepon ke pini ason block asor atum pen beneficiaries atum pen jalin si PMAYG ahem ketangti pin retarlip pon bom si mai pado pon bom ji pusi sodak pen pachini pon thu. Kitangte hai Delhi house mo khalo hai itu apor pen tang nai ahem itu tangte de masi nilitum dak song hin late ma alang litum katsa hin tumhan sitame thai lo madak rong sar tumhan tame khalo ba beneficiary tame khalo nilitum block hoi pen sitame wai lo hai tema jitu moben sonse facilitator ba supervisor ba jitu middleman amuni tumhan sithi pi glo hai tum ching hone nisi khanda pilo alang itum tami kupinga ki sum dukok se bang moni dat la hai ba jitu facilitator tum tami bang lab le dat jitu nanga chi tong le ka bang ya lang li pero na sang ho prang ex EDC chairman lo lang lang chi tong dung lo hai sami tum bang jitu finalization person lo tema mane ni tum batai ki thom an apor people lang ni tum han hedi batai ki thom apor pipen mane meetings tami cities tami ajak pen tami phai ko hai ini ki chengsi la ase alang litung bang we dat pulote ni litung jitu adisona bang ge lalo thema kichok chicken litung block putakali beneficiary takali jitu middleman atum si tangka emben mane ahem kim visible pa patang pi pedalo mate ase ajat abidi be sami litung alang litung han hang pen mission akam pen hai abidi pen jitu las so beneficiary tumhan ahema patang vegi phani lituma coaching wa ching sai theko bijalo la bangso chingwa ching sai ke der dipin men comment lam china mane der dipin pen litum undela hoptang bo ako pha thudet po hoptang bong hai mane apor bang litum mane pader delu angke nang litum la botai ke thom pha edf yang sa kolang litum nona sona thak cheklem kledet pulute nang litum department pen kupine ke klamia as our side ma mane department pen ke son noi nilitum lagele FIR tami pinoi pulo mate sami nilitum FIR tami pidam lo jitu dak usi tum hansta me ako usi tum nenta nilitum chingwai thulo hai je mune da phan ke FIR ke pide po alang litum han nep check po nep cha jail khap chok po ba bank chok po tami ahem bang ke tangti le tangti pu mate Kasi la so naman kali dia nang po balam na
alang litum tanjing lah sih litum mangke alang litum tami apor nang chip en tu lo banang chip pi tu lo hede la ana por nang pi tu ta litum mane patai ni kan bor ipo bolang sih la mo pen executive chairman fancy ane exam pini dak borjan hawaralo nilip development block keparlo labang suha waralong pini ladak blok lapen PMAY along kidukila karata tum beneficiaries lapen middleman atum han panong sila bangso ame tinidak peman pon lo labangso nilitum katsa hampanga song pen pinang anar ni nitum ahema hom tin lapen along tin humri dam lo kitang te puthak je nilitum prabjin pen block a department atum responsible MC kaching sai ahong klama long wang nai po alang litum pothot labangso anu chidensi pini nili block along video ake hai pi lapen alang lilong camera pet engineer atuman lapen ground work tuman setame labang somai long chitong pet lo lasi pini ke chengsi nilip ahawar development block PMAY ahem ke tangte puthak pinang an ajur ki ding chingwai chingsai pon lo party ki thom party pli ang bong beneficiaries jetu hemso kilongdun abang phu lapen labangso along angbong ke claim pi ke dam pi atum supervisor pulo ne contractor tong pu pone nente middleman putong pi pone lapen nilitum katsa hamphanga song lapen an parta man gido pene video ake hai pi atum lapen alang li risang hotum pen pinang an labangso lam chingwai chingsai sipit te pon lo lesi labangso long pini abangke middleman kachikrong atum abang nang kachitong te dun atum dukok pipono te alang letum pini hema kinang sort akam dukok pusilang tum hampir tanang pilo tenon bang ke Christmas pa pening kani miang bong pini lang letum hem king country pen jong mang kitong tetedet tai lo lasi ningkan kimia phi 2022 ningkan kimia phi puthot nili tum lang letum han chuning ri bang akela puhalo nili block angkang ko an ma ke parlo hem ke tangte abang photom phan an pehang et toilo lapen middleman atum phan an tame pehang et toilo labang so long abang ke nili tung ka chuning ridun lapen block aso raphan tame la officer tum han tame chuning ridun penalang tum ta responsible npm lo baido ka Matijong ni Phaing Kora Trok, Durbaguri MSC Constituency Kaparlo, Kajir Rong Hangpi Aklam, Kohora Chondro Singh Rong Pi Arong Along, Catholic Amondoli Pen, Church Ehem Kimi Kangpupon. Ada Porpai Sirkep Aporpen, Man Peng Kedo Aluhi, Difu Missionary Father Apan, Kangthum Karne Asai Deng Ponsi Porpai, Kep Apor Pastor Daniel Ingti Hansek, Mai Chipahem Pu Ponsi, Church Ehem Kimi, Kangpu Ajaimek Chengpon. Lapen ongdung kaprek amonduli pastor lapen missionary pen father sister atum chitongdun laso church hem ki kim kangpupon ahut klim sumar atum pen jumisen jisu arnam alunjir pen karcho pen kekan sai dengpon laso church hem kimi kangpupon mesen pen chunpondo pusi longki pi pen pherengke atum along than pachini dun kohora pen mirsing tokbi karbi longri abirta ini kangpupon ke no nilitum na Catholic mondili do na si penangan aningkan ha 2013 pen la so Catholic jaja hem kitim ja fa nilitum chirung ceret kon lo la so chirung ceret pen la so jaja hem petang si ini kangpupon ja fan di Phuket do bishop apan hangsi
alang lipen labang so adega hem kita ingkit konten so adega hem kini luton lo Ente nali tung la so monduli long ene ke don kon bag do po. labang so moni le long ke don thong kep ando Don thong kenan do di. Tenali tung la so monduli long la non la so a chaw hem kim ji punali tum kachi thik kachadang komento ning kan mesi ke cheng ne 2013 da 2013 pen. Peneng an se pachon la to di. kini ngan su pachin Kalu sadam. ke long king tipu ladak munduli angbong kini bengkar lo bengkar Choro lo nang. Lakha ingkora pho Nilip MSC constituency kaparlo Nilip Mondol Congress Committee Asaihem along India National Congress Ingdeng Pharo Isira Thongkebra Troxy Foundation de kecho katalon pon Labangso amai along Nilip Mondel Congress Committee konchun bang Fabric Crow live from Phar Lape Nilip constituency along Congress apha ningkachi the ara datum chitong dun India National Congress aphur kimo jumisen alam than chethan pon Lapen Nilip along sitame Congress Party la an sose kepang tang pon thuji aphan bidi sore hai ho chethan chimun pon Lasu katalon pon ingsam jin pen pachun pon Nilip pen Joysing Teron Karbi Longri Abirta Pini Birta pansakang ton pon iglo dome thakme kardom